Республика бюджетне кризис тапхӑрӗнче пӗр ҫуллӑха ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ пулин те правительство малашлӑха та палӑртать. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче хысна ҫитес ҫулсенче мӗнле пулассине сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнчи тӗп тӗллевсене пурнӑҫламалли мероприятисен планне хатӗрлеме хушрӗ. Ҫырӑва вӑл республикӑра пурӑнакансен тата общество организацийӗсен сӗнӗвӗсене кура хатӗрленине пӗлтерчӗ. Халӑх пирӗнтен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлассине кӗтет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫейре коррупципе кӗрешес енӗпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта пирӗн республика ку енӗпе пилотлӑ регион пулнӑ. Ҫавна май ӑна чакарас тӗллевпе шалти ӗҫсен органӗсем те, ку енӗпе ҫыхӑннӑ ытти тытӑмсем те нумай ӗҫленӗ. Коррупцие 30 процента яхӑн чакарса республика бюджетне 500 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ларури тепӗр ыйту Чӑваш Республикин 2030-мӗш ҫулчченхи бюджечӗ тавра ҫаврӑнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи экономика питӗ йывӑр лару-тӑрура. Пӗтӗмӗшле тухӑҫ 60 процентран кӑшт ҫеҫ иртет. Ҫавна май тӑкаксене кӑшт хӗстерме тивет. Ҫапах та чи кирли валли укҫа тупӑнатех. Чи кирли шутне вара вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа спорт тата халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси кӗрет. Унсӑр пуҫне производство инфратытӑмне аталантарма та вӑй ҫитерӗҫ. Республикӑра тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттермелли тата регионсемпе муниципалитет пӗлтерӗшлӗ автомобиль ҫулӗсемпе сооруженийӗсене юсассипе те нумай ӗҫлӗҫ. Кун валли миллиард ҫурӑ тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Анчах строительсене укҫа тӳличчен малтан вӗсем тунӑ ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслӗҫ. Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика.